So kube buhlungu ke Sisinoksi, ayikho indawo Sisinoksi phukazani phangele, ayikho indawo Sisinoksi ekumonelwana kuyo ukudlula icawa ngabefundisi. Ungaya nakweyiphi icawa Sisinoksi uzawuphawula uba abefundisi basewisile, ii-friends zabo ezininzi zise-church, abefundisi baserhabe ii-friends zabo zisewisile, abefundisi basedonki ii-friends zabo, kukho loo nto. Because abefundisi bebodwa ngotsalelana phantsi, ngakumbi xa kukho omnye ongathi unesibanana. So ezo zinto ke nam ndizifumene, you know, icaweni yethu ndizifumene ezo zinto. Ubona uba zizinto ezifunyanwa ke nangowe umfundisi, ube nomntu olutshaba ongamazi uba ucinga uncame wawumenze ntoni, uyabona? Kanti ngamanye amaxesha Sisinoksi awudingi ukwenza nto ebantwini abanomona, awudingi ukwenza nto, kodwa ukuba uThixo ukusikelele, loo nto isisizathu esaneleyo kubo sokokuba bakucekise. Yilanguage yasecaweni ke leyo, language yasecaweni. Abefundisi abasikelelweyo nguThixo ngendlela abasikelele ngayo banentsaba ecaweni. Ayikho indawo, uyabona icawa Sisinoksi ndithi xa ndithethayo, it's a community of sinners. You know, libandla laboni icawa. So you don't go ecaweni thinking that you'll be treated by people as a saint because nabo bazi saints. Forget about that. That's the community of sinners. Kodwa into ebenza babe ngumohluko, it's because ngaboni abazaziyo. That's the only thing. Yes, ngaboni abazaziyo.